21 mate Karbi Accord pusi government ke recognize. Lasi labangso Karbi Accord along kechun kechunche abangke ahokpet labangso MoS kepachunji asai along abangke 125th Constitution Amendment alongsi kadokave dak cherap lang si dolo. Lasi arnisi nangtum dak chinilo, April achiklo 17 arni nelitum hadak Taralangso Kajir Ronghangpi Guest House along Chief Minister pen nelitum close by close nelitum hadak MoS mate la Karbi Accord aputhak chingvailo. Lapen ke kadokave ke la 125th Constitution Amendment a bill along do-etlo. Laso bill ke Assam government pen abangke thang kethamkhe kahili avepin pensi clearance pilo. Lapen ke Meghalaya pen ta choklo pusi pu, Mizoram pen ta choklo pusi pu. Lasi asap o non alir lak ason kedolang lake hala Manik Saha Tripura lapen ke Pradyut Debbarma atum hadak Tripura Autonomous Council along pen asap o kachetong kedo chetlang, halaso chetonlo pulote prapjin pen la non kevangjilang kephang ok apor ahut a-session, hadak Parliament along kephang ok apor a-session along place lo pulote prapjin pen Karbi Accord aputhak alamrai mate kachedon angthek abangke prapjin pen kechun angthek abangke theklongpo pusi pini nangtum angno pangdak nangtum. Ante Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang ke corruption tangka pensi ahem kachiki pu. Labangso aputhak ED atum tame red number lo, lasi nanglitum song chok koi pen kopilo labangso corruption tangka pensi CEM hem kachiki pu alam aputhak. Neli lake corruption klemkle abangke nelitum ke athema nangtum nangpu un-e, nelitum nangpu pudak un-e. Athema ladak ke Government of India lapen Government of Assam atum ta investigation agency do. Investigation ke agency do, Government of India punon, Government of Assam punon, lasi alanglitum si abang ritarlipji. Ilitum ba komane opposition atum akoi kipi aputhak ke lake chokche lake. Lapen ke investigation alongsi jata plai pen CEM akehai mate kaita ningjeverlo je ED kali CBI le inquiry sitame alangli 100% cooperation ji pusi alangli media angno ta ave ave kethan paklar tanglo. Lasi laso aphi ke kaprek nelitum ta kejongdun oji, kehelidun oji alamthe abangke avelo pusi nelitum ta puji. Sir, nanglitum asong sitame Hemprek aphan si karjap nang diri, lapen ongdung Hemprek asong Hemprek aphan si karjap do. Boipi sebelah sebelah song non abangke ingsamri ason si thuklang do. Nanglitum ta song bari pen nanglitum pirik ting number kono do si tharbang. Kali ka, Hemprek akachesong abang nelitum ke ingtonkoklo pu abangke nelitum pupe, lapen nelitum Karbi Accord along mate Hemprek hanghelo pu hadak nahokta ketok dak ave. Lapen democracy pen suluk sodak kalipin pen akachesong along madulong tame nelitum cherapdunji. Jongsi Bharatiya Janata Party atum sitame ingsamjin pen statehood akehang mate dak Hemprek kehang asai klembom delang atum ta nelitum ke 100% support ji. Komane kaprek atum jongsi pini CASCOM atum le klem pusitame CASCOM atum along ta nelitum ke kevangjilang apor ta klemdunji lapen kedamtang apor ta nelitum ahut pen ke jointly hadak nelitum Ramlila Maidan tame dhorna lahai asai ta keklem nang nelitum ta arjulong thaipo. Cherapdunji lapen madu asong along sitame gonotantrik mate democracy ateng pen jongsi kehang atum along anke nelitum non anta cherapdunji. Accha, chu, Karbi Aron Barim la Assam Chief Minister pen neli tika, Autonomous State alam karju nang bat nangtum aphan kopi mane PS ke nangpilap nung si neli kangkok, suku thuk neli kangkok. Lake alangli keningje lake ahok lo, dak kaprek kaprek a-state along kave ahormu ta pini medical college punon, veterinary college punon prapjin pen nelitum dopo. Lapen dak agriculture college sitame non prapjin pen budget along tengpon alo dopo. Sainik School tame dopo. Lapen kaprek kaprek ladak road and infrastructure pen danglo kaprek kaprek kachingthur asai jongsi langdam pulote kopilo. Nang state along kedo nangji ason anke pini Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang arlo do-etlo pu halaso aphan langdamsi pini ke-ongdung state along kedo nangji ahormu anke except law and order pen abahera anke ke-ongdung dak infrastructure lapen kenangsot anke ladak dolo pu halaso pen langdamsi kedamtang apor ahut Chief Minister lapusonsi keningje pu pusi neli pu ingtung. Jura isi lang ya bilang, kedamtang apor ahut, nangtum 2021 pen pini laso angbong election do, council election do, lapen MLA election laso, nangtum song thok atum aphan inut aphanta nang-select pon te. Lasi non kevangji lang ahut nangtum aphan kene pon, MAC ason, MLA nangparjap ason. Laso aputhak nelitum aphan political accommodation pu alam hai. Political accommodation pu alam abangke, non anta nelitum kachingvai chingsai ang ajai mek alongsi dolang. Lapen kedamtang non het jong, Jangmi achiklo la 17 arni Chief Minister pen nelitum arsikjit akachingvai ahut Chief Minister amat ta nelitum aphan isi ning kethe nangpitekanglo. Je kevangjilang apor arni ahut Howraghat a-election ahut pensi nelitum aphan lapuson political avai mane ahongjai along kevangji atovar nangthupo pu alamthe alangli ning kethe nangpitekang. Lasi laso ning kethe nelitum dengponsi non alangliphansi nelitum chonghonglo. Lapen laso along dak Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame nangcherap chetodunpo pu nelitum ning theparlo. Ante sir. Hadak lapuson heno ketok, man kedo, alangli Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alangli asopo methang kedo ahem kechikim along abarim song throk atum accord kachetok ahut nangkele atangka kuti 500 pen, laso atangka khoros phalangno-et pensi hem chikimdet pu laso akoi kevang aputhaksi nelitum ta nangtum aphan hang pen lam klarpi ingtung. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli asopo hem kechikim along Karbi song throk abarim risim ke-ot asong atum pen kachetok alamdon Karbi Accord pen thangnat kacherap ave. Lapen laso akoi kipi ke APHLC, John Ingti Kathar alangli atum a-faction pensi laso akoi kipi. Lasi laso akoi kipi alamthe aputhak ke nelitum abarim song throk atum pen kipu kangtung abangke lake angkur kave alam. Lapen lake aning amethang si kepahan chatap pusi nelitum ke koithipji. Lapen ke lahai Karbi Accord aphan lapuson nongno kejo labangke alanglitum Karbi Accord aputhak klardak alamthe kelongle apot pusi neli pu ingtung. Lasi nanglitum angno pen la Karbi Accord along non an hala Karbi Accord kachetok ahut kepachingthurji apharman kuti 1000, Government of India pen kuti 500 lapen Government of Assam pen kuti 500. Halahai nangkepanongpi atangka pen PPC ke khoros ma labangso asai akam abang APHLC John Ingti Kathar aro atum klardak kachini kave apotsi pini lapuson kalili kalanglang pasilur duntur, kalili kalanglang kakhinde dun mate lapuson kepangdaktap alam kepaklang pusi nelitum pu ingtung. Lapen nanglitum ahin pen, media ahin pen nelitum lamthe paklang ingtung lahenlo. Je non amat Government of India atum kuti 500 atangka pen non kam sai kam klembom lake dak Diphu Post Office lapen University an four lane laso atovar, laso atovar pen kepanong ke lake 105 crore. Laso asai non klembomlo, lapen ke 55% an akam non klem-ikbomlo, lapen laso akam 105 crore angbong pen kuti 48 an abangke non running bill pu hisap piponlo Autonomous Council atum, nelitum along pen record kelong ateng ke. Lapen isi abangke Hamren town arlo tovar aso asa laso kopilo kepamithu, improvement of Hamren town internal road. Laso apharman ta 62 crore atangka dengponlo. Lapen laso angbong akam ke 71% tangponlo. Lapen ke tangka ke-entang lake kuti 31 an atangka abangke running bill pu hisap longtanglo. Lasi ladak ke komatne hem kachikim along Karbi Accord apen tangka nangkele kuti 500 khoros det pine palutdun chok pu alam thangnat akeklang ave, lasi lahenlo. Non neli nangkangno pangdak alamthe la-an henlo. Lapen ke neli APHLC J I Kathar aro atum aphan pachini kangtung alamthe lahenlo. Jongsi nangtum Karbi Accord alamthe aphuthak klardak kachiniji akenangsot do pulote, ajat apor tame neli along lahai document neli sob kadokave chibi-et si do jo. Lasi lahai kopisi scheme kedeng pon ma, kopisi non status, present status kopi ma lahai alamthe aphuthak neli along longji, kadokave document do. Lasi klardak pen neli nangtum angno birta kepangdak ponji aphan neli nangtum angno klardak pen than-iklo. Lasi lalo, alanglitum theklonglo, kalili kalanglang akoi kipi. Je lapen laso akoi kipi abangke alangtum rat chari ale kecho-enji aphansi laso akoi kipi tap pusi puji. Lapen neli alangtum aphan sodak pen pini nangtum media hoi pen kipu kangtung abang lahenlo, political ale kecho-enji aphan, political ainghan alang kacharsiji aphan ke nelitum la song throk abarim risim ke-ot asong atum aphan Karbi Accord aphan nangtum pachiju ponlok asai abangke enpon veri. Lapen nelitum batai batai ke nelitum chechak verve, laso alamthe abangke nanglitum APHLC John Ingti Kathar aro aphan sodak pen pachini ingtung. Lapen ke alanglitum la arnivang amethang asok abui kangrai, mate alangtum APHLC J I Kathar aro atum arnivang, mate alanglitum a-supporter atum BJP along kachingbedun, bang suri suri chimit mepin pen BJP along kachingbedun, laso ajoine tong alanglitum kopilo ho, kematha kesung nang, mate alanglitum kevangjilang apor ahut kopisi manjima pu lahai kematha kesung ajoine tong kalili kalanglang kepatam pakdam, kepasilurdun, kakhindedun, kahilidun, lahai asai kedeng ma pusi neli alangtum aphan arju ingtung. Lapen lapuson rat aphan kepamanghu, lapen lapuson rat aphan kalili kalanglang media pen kepangdak lahai abangke nangtum ington nangji. Lapen nangtum ningje tame rat chari kopi pima nangtum kechipuji lapu ke, kachihili ningje tame sitame la nelitum song throk atum aphan kopilo paro pon klok pen kalili kalanglang kepahancha, kepachethang tapji abangke kevangjilang arni abangke nelitum chechakche. Lapen ke neli nangtum aphan puji lahenlo, ha kevang mane kechengsi 2021 September chiklo tarik 4 pen ta nelitum accord det pen ta nangtum la ketham case vangbom, lapen nelitum la-an arni ta nangtum aphan lapu kopilo thangnat ta nelitum sodak lapuson nangtum aphan lam klar nangkepidun pine lapuson ta nelitum theklongle. Seta lapuson ave ave abangke nelitum chechakche, lapen nanglitum chepaklang dak tame kopisi ning hang ma nanglitum. De pini Karbi Accord aphan nangtum ning dokde ke pu bom ta mo nangtum 44 seat nangklanglo pute mo nangtum chepatedun ma chepatedunde ma. Hala nangtum nanglangji. Nangtum pini kekham ke chonrok pini nangtum Karbi Accord aphan kalili langlang nangtum nangpachethangpi la klem chonrok. Lasi mo nanglangji nangtum aphan. Hemprek longledet te chokpo ma pu abangke neli pupe. Athema Songbidhan along mate ilitum aphan nangpitekang majok ta chinilo, 244A laso ajakong pen ilitum aphan Songbidhan along mate nangpipiding do, lasi la kadokave kepachunji apharman ke lake Government of India atum si bang kechun ponji. Lasi Government of India atum damtang apor ilitum MP atum mate apor apor pen hadak Parliament along tame hadak lamthe karju pon dolo. Lasi karju pon ateng pen Government of India atum chini pameka, Karbi Anglong, Dima Hasao, kadokave alam chini pameka, lasi kevangjilang apor arni ahut Government of India atum apor mesen apor ahut itum Autonomous Council, Autonomous State tame nangpachunji asai deng ponji pusi neli ningthe do.